left Hamburg in Germany, and after 6 stops and 2 days later, landed here in Bangkok. ที่น่าสนใจมากๆคืออะไรรู้ไหมคะ 65 ปีก่อนหน้านี้นะคะเครื่องบินสายการบิน LS 640นะคะก็ได้ออกจากเมืองแฮมเบิร์กประเทศเยอรมันนะคะแล้วก็หลังจากที่ไปอยู่ตาม6เมืองต่างๆได้ประมาณ6เมืองได้นะคะ2 วันให้หลังก็มาแลนด์ที่กรุงเทพค่ะ And you're going to hear a lot more about that experience. It was called the Super Constellation. And we have speakers who will talk about the experience and the journey that began 65 years ago this week. In fact, we are in a very special room. 65 years ago this week, we hosted our launch party for the first ever flight from Germany to Thailand in this very space. ค่ะจริงๆแล้วการบินครั้งแรกนะคะถือว่าเป็นการเปิดตัวการให้บริการบินครั้งแรกเมื่อ 65 ปีที่แล้วเองแต่ว่ายังไม่จบแค่นั้นนะคะที่พิเศษไปกว่านั้นคือวันนี้เราจะได้รับฟังนะคะจากตัวแทนเป็น Executive จากกลุ่มทันซ่าอีกหลายท่านนะคะที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวซึ่งอาจจะมีประเด็นที่สนุกๆนะคะเกี่ยวกับการให้บริการของกลุ่มทันซ่านะคะนอกจากนี้สิ่งที่พิเศษกว่านี้ก็คือ 65 ปีที่แล้วห้องนี้นะคะห้องนี้เลยก็ใช้ในการเปิดตัวการให้บริการบินด้วยนะคะอย่างเยอรมันแล้วก็ที่ไทยนั่นเองเพราะฉะนั้นงานครั้งนี้ถือว่าพิเศษสุดมากๆค่ะ So 65 years ago, we began the journey. Today, Lufthansa Group is the largest European airline group in Thailand. We operate up to 31 weekly flights from our hubs in Europe into Bangkok, as well as Phuket. And we've got a lot of good news and good news stories to share with you today. We welcome your questions. This is a press event. By all means, feel free to be comfortable. Feel free to ask any questions that are of interest to you. We'll begin with an introduction today with a video. Hopefully we can get the text side sorted. Followed by a presentation and an introduction by our Vice President, Asia Pacific and Joint Venture East, Mr. Felipe Bonifati. He will then be followed by Anneli Do. If you were here last year, Anneli, say hello to everyone. We have Anneli in the room. Anneli is our General Manager for Thailand, Vietnam, the Philippines, and the Mekong region. She will be providing you with a brief presentation on where we began 65 years ago, where we are today, and the journey that we've had in conjunction with the Thai people. Following this, we welcome Mr. Brendan Shashua. Brendan, say hello to everyone. Hi, Brendan. Brendan is the Senior Director of Southeast Asia and the Pacific, and he will be on stage with Anneli to answer your questions with respect to the press conference component. Now, just in terms of a bit of administration, following this press event, we would like to welcome you to Lord Jim's. We have a buffet lunch. This is an opportunity to engage off the record or on the record with us. Ask your questions if you're not comfortable asking questions in a large room. But it's a post-event buffet. The food is fantastic. Is anyone hungry? If you're hungry, please put up your hand. Okay, well, hopefully, if you're not now, in an hour you will be. Now, without further ado, please allow me to welcome to the stage the Lufthansa Group Vice President, Asia Pacific and Joint Ventures East, Mr. Felipe Bonifati. หลายๆท่านเลยนะที่เป็น Executive ไปนะคะมีคุณอัมลีโดนะคะซึ่งเป็นผู้จัดการทั่วไปประจำภูมิภาคไทยเวียดนามฟิลิปปินส์แล้วก็ลุ่มแม่น้ำโขงนะคะส่วนท่านที่กำลังขึ้นมาอย่างนั้นคือคุณฟิลิเป้ปานีฟาตินะคะเป็นรองประธานของกลุ่มลุฟทันซ่าภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกแล้วก็กิจการร่วมค้าในภูมิภาคตะวันออกเฉียงใต้ด้วยค่ะเดี๋ยวขอเชิญฟังเปิดเล็กๆน้อยๆนะคะของคุณฟิลิเป้ก่อนละกันค่ะ Ladies and gentlemen, Sawadee Krap. And that is all the Thai I can share with you today. I'm sorry for that. I hope next time I'm here I'm able to share a bit more of Thai and to do full sentences, not just words. ก่อนอื่นเลยก็สวัสดีทุกท่านนะคะก็พูดได้แค่คำเดียวคือคำว่าสวัสดีปีหน้าถ้าลุฟทันซ่ามาใหม่ก็หวังว่าจะพูดได้เต็มประโยคมากกว่านี้นะคะแต่ขอต้อนรับพี่สื่อมวลชนทุกท่านเข้ามาสู่งานวันนี้นะคะ I will try my best, I promise. So, a warm good morning to all of you and thank you for being with us here today. I, as was introduced, my name is Felipe Bonifati and I'm the new Lufthansa Group Vice President
President Asia Pacific and Joint Ventures East, based in Singapore, but today very happy to be back in Bangkok after so many years. ค่ะก็ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับชื่อเฟลิเป้โบนิฟักตินะคะก็เป็นรองประธานของกลุ่มทันซ่าประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกแล้วก็ทางตะวันออกนะคะก็เบสจริงๆอยู่ที่สิงคโปร์นะคะวันนี้ยินดีมากที่ได้เดินทางมาที่กรุงเทพแล้วก็มาเจอพี่ๆทุกคนในวันนี้ Thank you. I think it was back then. So, it is a great honor to stand before you today in this beautiful and historical venue as we celebrate the remarkable milestone, 65 years of direct Lufthansa flights between Thailand and Germany. ครับวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาอยู่ต่อหน้าพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับในสถานที่ที่เราก็เห็นกันแล้วว่างดงามแล้วก็มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์นะครับวันนี้เราอยากจะฉลองช่วงเวลาอันสำคัญนั่นก็คือครบรอบ 65 ปีของเที่ยวบินตรงระหว่างประเทศไทยแล้วก็เยอรมันของสายการบิน Lufthansa ค่ะ This is also very special for me as it is not just my first official act in my new role, which by the way I started 6 days ago, so I'm very new in this role, but also because exactly 65 years ago, another Lufthansa representative just like me stood right here in the Mandarin Oriental Bangkok Hotel, one of the nicest hotels in entire Asia, to inaugurate this first flight between Thailand and Germany. โอเคครับวันนี้นะครับก็เป็นช่วงเวลาที่พิเศษอย่างยิ่งเพราะว่าไม่ใช่เพียงแก่การปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นทางการครั้งแรกของคุณฟิลิปเป้นะครับในตำแหน่งใหม่เท่านั้นเองเพิ่งจะได้ตำแหน่งใหม่แค่6 วันเองนะคะแต่ว่าเมื่อ 65 ปีที่แล้วเนี่ยผู้แทนของ Lufthansa ก็ได้ยังอยู่ที่นี่นะคะในโรงแรมสวยงามแห่งนี้ก็คือ Mandarin Oriental เพื่อเปิดตัวเที่ยวบินตรงครั้งแรกระหว่างประเทศไทยกับเยอรมันค่ะ Sounds right. So, when Lufthansa first introduced direct flights to Thailand, it was a bold step that opened new avenues for travel, trade, and cultural exchange. Today, we look back with pride at how this service has evolved and flourished, facilitating countless journeys and fostering friendships across continents. Our journey together has been one of growth, innovation, and most importantly, connections. ครั้งแรกตอนที่Lufthansaได้เปิดบริการเที่ยวบินตรงมาที่ประเทศไทยครั้งแรกนะคะก็จริงถือว่าเป็นก้าวแรกที่กล้าหาญมากๆเพราะว่าเปิดโอกาสใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นการเดินทางการค้าแล้วก็การแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมนะครับวันนี้เนี่ยเรามองย้อนกลับไปด้วยความภาคภูมิใจที่ได้เห็นพัฒนาการเติบโตของบริการนี้ซึ่งก็อำนวยความสะดวกในการเดินทางนับครั้งไม่ถ้วนแล้วก็สร้างมิตรภาพข้ามทวีปนะครับถือเป็นการเดินทางร่วมกันของเราที่เต็มไปด้วยการเติบโตนวัตกรรมและที่สำคัญที่สุดก็คือการเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน While the first flight 65 years ago was one of humble beginnings, the flight just actually took 2 days and had 6 stops between Germany and Bangkok. Can you imagine sitting in a plane for 2 full days? Today we operate the Airbus A380, the world's largest passenger aircraft for our services here in Thailand. เมื่อ 65 ปีก่อนนั้นการเปิดตัวเที่ยวบินครั้งแรกของเราจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เรียบง่ายนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วใช้เวลาบินถึง 2 วันแล้วก็แวะจอดถึง 6 ครั้งนะครับลองจินตนาการดูว่า 2 วันในเครื่องบินนั้นไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยนะครับแต่สุดท้ายเราก็มาแลนด์ที่กรุงเทพแล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยเครื่องบิน Airbus 380นะครับถือว่าเป็นเครื่องบินโดยสารที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็ให้บริการAnd this aircraft, the Airbus A380, and by the way, if you haven't seen the aircraft yet, of course you're always welcome on board. We can clearly organize a visit to the aircraft. This aircraft symbolizes not only our commitment to excellence, but also our dedication to providing the highest level of service to our passengers. With the A380, we reintroduced first class to Thailand, offering our premium travelers an unparalleled experience in the skies. And when we say first class, we are really referring to proper first class, so 4 different cabins in the aircraft. ไหนๆก็พูดถึงเรื่องของ Airbus 380แล้วนะครับถ้าพี่ๆสื่อมวลชนท่านใดยังไม่เคยเห็นนะครับขอเรียนเชิญไปดูได้นะครับจะให้ทางLufthansaจัดเซสชั่นพิเศษเพื่อไปเยี่ยมชมกันได้นะครับความพิเศษของตัว Airbus 380นี่คืออะไรมันไม่ใช่แค่เป็นสัญลักษณ์แห่งความมุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศของกลุ่มLufthansaแต่ว่ายังแสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทในการมอบบริการระดับสูงแก่ผู้โดยสารของเรานะครับเพราะว่า Airbus 380เนี่ยเรานำชั้น First Class นะครับกลับมาสู่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นการมอบประสบการณ์การเดินทางที่ไม่มีใครเทียบได้บนน่านฟ้านะคะให้กับผู้โดยสารของเราในระดับพรีเมียมนั่นเองแล้วเวลาที่เราบอกว่า First Class คืออะไรคือเรามีการแบ่งคลาสจริงๆนะคะเป็น4 คลาสนะคะไม่ใช่ First Class ปลอมๆAnd our team in Thailand is very proud to say that we are the only airline in the world that provides non-stop A380 services from Thailand to Europe
underscoring our commitment to connecting people, cultures, and economies. With the daily service from Bangkok to Munich, Europe's first five-star airport, we continue to set the standards for quality and convenience in premium air travel. ครับทางลุฟทันซ่านะครับเราก็ภูมิใจมากที่เราเป็นสายการบินเพียงแห่งเดียวในโลกนะครับที่ให้บริการเที่ยวบินตรง Airbus 380 จากประเทศไทยไปสู่ยุโรปนะครับซึ่งจุดนี้มันตอกย้ำความมุ่งมั่นของเราที่จะเชื่อมโยงคนวัฒนธรรมแล้วก็เศรษฐกิจเข้าไปด้วยกันด้วยบริการรายวันนะครับจากกรุงเทพสู่มิวนิกและก็สนามThe Lufthansa Group is very proud to say that we are the largest European airline group in Thailand and has had an established presence for more than 6 decades. 4 of the Lufthansa Group carriers, and you might know that it's not just Lufthansa but also Swiss International Airlines, Austrian Airlines and Edelweiss flying into Thailand. We work together to serve the Thai market, providing diverse options and flexibility for all our travelers. ครับปัจจุบันนะคะกลุ่มลุฟทันซ่านะครับก็เป็นกลุ่มสายการบินยุโรปที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วก็ดำเนินงานมามากกว่า6 ทศวรรษแล้วนะคะหลายๆท่านอาจจะไม่ทราบนะคะแต่ว่าสายการบินในเครือลุฟทันซ่ามีทั้งหมด4 สายการบินด้วยกันไม่ว่าจะเป็นตัวลุฟทันซ่าเอง Swiss International Airline นะครับแล้วก็ Austrian Airline แล้วก็ Edelweiss นะครับซึ่ง4 สายการบินนี้ก็ร่วมกันให้บริการในตลาดไทยมอบทางเลือกให้หลากหลายให้กับผู้โดยสารแล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นด้วยรอบเที่ยวบินหลายๆรอบด้วยค่ะAnd of course, you are expecting to hear some news, and this is a bit of what we have today. ครับแล้วก็หลายท่านน่าจะรอรับฟังอยู่นะครับว่ามีเรื่องราวอะไรใหม่ๆจากลุฟทันซ่าบ้างนั่นก็คือสาเหตุที่เรามาจัดมีตติ้งในวันนี้นั่นเองนะครับ So Austrian Airlines, one of the proud members of the Lufthansa Group, will increase frequencies this winter up to 14 weekly flights, and therefore Lufthansa will be operating up to 31 weekly flights from Thailand to Europe, to the biggest and most important hubs in Europe. ครับอย่างแรกที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับในช่วงฤดูหนาวนี้นะครับสายการบิน Austrian Airlines นะครับจะเริ่มเพิ่มความถี่ของเที่ยวบินสูงสุดถึง 14 เที่ยวต่อสัปดาห์นะครับส่วนกลุ่มลุฟทันซ่าเองจะมีการขยายเที่ยวบินเหมือนกันเพื่อให้บริการสูงสุดถึง 31 เที่ยวบินต่อสัปดาห์นะครับบินตรงจากประเทศไทยไปสู่ยุโรปซึ่งก็เป็นหับไปสู่ประเทศต่างๆได้ด้วยนะครับ And I have to say here, sorry, this is not part of it. I have to say here, if you want to experience the best coffee in Thailand, you might need to board the flight to Vienna. We have one of the best coffees, the Coffee VNS, on board the Austrian Airlines flight. แล้วก็แอบขอโฆษณานิดนึงนะคะในสายการบินลุฟทันซ่าถ้าท่านใดยังไม่เคยกินกาแฟเวียนนาแบบจริงๆนะคะขอเรียนเชิญให้ไปลองได้นะคะเวียนนาแอร์ไลน์ของเรานะคะจะมีการให้บริการกาแฟเวียนนาอย่างแท้จริงนะคะส่งตรงจากเวียนนาเลย So this expansion reflects our commitment to meet the growing demand for travel between those 2 regions. We see a lot of increase in terms of demand and people willing to come to this lovely country and experience its food, its culture, its people. ครับการที่เราเพิ่มการขยายตัวของรอบบินเนี่ยสะท้อนให้เห็นความมุ่งมั่นของลุฟทันซ่านะครับที่อยากจะตอบสนองความต้องการของผู้โดยสารที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็การเชื่อมโยงระหว่างไทยแล้วก็กลุ่มประเทศ EU นะคะนอกจากนี้เนี่ยไทยก็ยังเป็น destination ของชาวต่างชาติด้วยนะครับที่จะเดินทางมาAs we look forward, we remain dedicated to enhancing the travel experience for our passengers. We are excited about the future and the new possibilities it holds for connecting Thailand and Europe even more closely. Because that is exactly what we do at the Lufthansa Group. We connect people, cultures and economies, and we do it in a sustainable way. ครับมองต่อไปในข้างหน้านะคะเราก็ยังมุ่งมั่นที่จะยกระดับประสบการณ์การเดินทางให้ผู้โดยสารของเราต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นกับอนาคตและโอกาสใหม่ๆที่จะเชื่อมโยงประเทศไทยกับยุโรปเข้าด้วยกันอย่างใกล้ชิดยิ่งกว่าเดิมนะคะเพราะนี่คือวัตถุประสงค์หลักและภารกิจหลักของทางลุฟทันซ่าก็คือเชื่อมโยงคนวัฒนธรรมและเศรษฐกิจเข้าด้วยกันอย่างยั่งยืนSo thank you for your support over the past years and also being part of this incredible journey we've started 65 years ago. Here's to many more years of connections, service and unforgettable travel experiences all together. Thank you, welcome on board. ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้การสนับสนุนเราทุกท่านที่ออกมานะคะก็ถือว่าเดินข้ามออนบอร์ดขอต้อนรับเข้าสู่เครื่องบินของลุฟทันซ่านะคะในวันนี้ Ladies and gentlemen, thank you for your time, your attention.
Just in terms of our running order, we've got a fantastic video that we want to share with you. But first and foremost, did everyone pick up on some of the key messages from our Vice President Felipe? So Lufthansa Group is the largest airline group largest European airline group in Thailand. ก็เนื่องจากว่าเรามีเวลาจำกัดเดี๋ยวจะมีวิดีโอสั้นๆให้ทุกท่านดูนะคะเปิดเกี่ยวกับLufthansaก็ระหว่างที่เรารอวิดีโอไม่แน่ใจทุกท่านจำคีย์เมสเซจที่ได้จากคุณฟิลิปเป้ได้หรือเปล่าว่าคืออะไรนะคะประเด็นแรกก็คือ Lufthansa เป็นสายการบินที่ใหญ่ที่สุดนะคะในยุโรปที่ให้บริการตรงนะคะแล้วก็พูดถึง Airbus 380ไปเดี๋ยวเราวิดีโอสักครู่หนึ่งนะคะ Following that, so we operate up to how many flights? Were people paying attention? How many weekly flights does Lufthansa Group operate into Thailand? Yes, sir. 31, exactly. Well done. You were paying attention. That's fantastic. Okay. In addition, so we've talked about Lufthansa, which is celebrating 65 years. We also operate a global network with flights by Lufthansa, Swiss, Austrian, and a carrier called Edelweiss. ครับก็นอกจากนี้ถ้าทุกท่านยังจำได้นะคะLufthansaก็ให้บริการผ่านสายการบินในเครือของเราอีก4สายการบินด้วยกันนะคะเพื่อให้มันครอบคลุมเครือข่ายทั่วโลกไม่ว่าจะเป็น Swiss, Australian เองแล้วก็ Lufthansa นะคะ Mr. Felipe Bonifati also mentioned the fact that we're operating the largest aircraft in the world from Munich into Thailand. Does anyone know what the largest aircraft in the world is called? Yes, sir. A380, that is correct. Does anyone know how many seats are on an A380 approximately? แอบเล่นเกมนิดนึงมีที่นั่งกี่ที่นั่ง Correct, 500. I wish we were giving out prizes. Let's give a round of applause for the gentleman. เสียใจก็ไม่มีคนของอะไรให้นะคะแต่ว่าปรบมือให้ดีๆเสียงที่ท่านได้รับชม And in addition to the 500 seats, Lufthansa Group has first class. And first class flying from Germany into... Well, here we go. We just jumped into the video, everyone. Celebrating 65 years of Lufthansa flights to Bangkok, 65 years of connecting Europe with Asia. In 1959, when flight LH640 departed from Hamburg on the 1st of November, Lufthansa established Bangkok as the gateway to Asia's most vibrant cities and business centers. The Super Constellation DALAP touched down in Bangkok only 2 days later, symbolizing the start of a long-lasting collaboration. Shortly after introducing our refined Senator service, the Boeing 707 took flight and extended the route beyond Bangkok to Hong Kong and Tokyo. The frequency on the Far East route steadily increased, growing from 3 to 7 flights per week. By 1971, the iconic Boeing 747 revolutionized air travel and became synonymous with long-distance luxury, connecting Bangkok and Frankfurt daily, with Munich joining the route in 1986. Technological advancements continued with the Airbus A340 in the mid-90s, offering smoother and more efficient journeys. About 10 years later, daily flights from Munich strengthened this vital connection, bringing families and businesses closer together across the globe. Later, the A380, the world's largest passenger aircraft, took over the Frankfurt to Bangkok route, and flights from Munich to Bangkok took off with the A350, upgrading to the Super Jumbo by the end of 2023. With further innovations like premium economy and tailored services, we ensure that our journey keeps reaching new heights. From humble beginnings to lasting benefits, Lufthansa has connected people, cultures and economies in a sustainable way for over 65 years. 65 years of history, 65 years of connecting Europe to Thailand, shaping aviation, loved by generations to